Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عليكم السلام. Ikhwan, ikhwat, hadirin, hadirat, a'azzakumullah. InsyaAllah pada malam ini saya akan cuba membedah kewajipan menuntut ilmu dan adab berguru. Kita terus ke halaman 9 supaya tidak membuang masa. Ilmu yang sebenar. Menuntut ilmu telah diwajibkan oleh syarak kepada setiap orang-orang yang beriman, sama ada laki-laki dan perempuan. Kemudian Ibn Taymiyah membahagikan ilmu kepada 5 bahagian. Pertama, ilmu kehidupan bagi agama, iaitu ilmu tauhid. Ilmu yang utama adalah tauhid. Tauhid lawannya syirik. Kerana siapa yang mati dalam keadaan syirik, kalau dia tidak bertobat, dia akan dikekalkan di dalam neraka, kerana semua amalnya akan dibatalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu mati dalam keadaan syirik, pasti akan dibatalkan semua amal kamu dan kamu akan menjadi golongan yang rugi. Dan begitu juga firman Allah, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dikehendaki. Dan siapa yang melakukan kesyirikan, dia sudah sesat sejauh-jauhnya. Jadi ilmu yang utama dalam kehidupan adalah tauhid. Kedua, kata Ibn Taymiyah, santapan agama itu mempelajari makna Al-Quran dan hadis. Yang mempelajari hukum-hukum dalam Al-Quran dan juga hukum-hukum melalui hadis. Tak kira masalah akidah, masalah ibadah, akhlak dan sebagainya. Ketiga, obat agama ialah fatwa. Tapi kita tidak boleh mengeluarkan fatwa. Orang yang boleh mengeluarkan fatwa adalah orang-orang yang layak, seperti qadi, mufti. Tapi bukan qadi yang dimasukkan qadi kita di sini ya. Qadi kita di sini hanya juru nikah. Tapi qadi yang dimaksudkan adalah qadi yang sebenar. Keempat, ilmu yang menjadi penyakit kepada agama ialah bid'ah. Dan agama atau amalan yang dipenuhi dengan bid'ah, ditakuti amal itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab keumuman hadis yang disahihkan oleh Al-Albani rahimahullah, aballah ayyaqbala amala sahib bid'atin hatta yada'a bid'atahu aw bid'ataha. Allah akan menerima amalan yang bercampur baur dengan bid'ah sehingga ditinggalkan bid'ah tersebut.
Jadi pelajari sunnah supaya kita mengenal bid'ah. Dan begitu juga pelajari bid'ah supaya kita dapat tinggalkannya. Kelima, ilmu kebinasaan bagi agama ialah sihir. Sehingga orang yang belajar sihir boleh membawa kekufuran dan dilarang belajar sihir. Allah mengatakan fala takfur. Janganlah belajar sihir kerana sihir boleh membawa kepada kekafiran. Adapun ilmu yang telah diwajibkan ialah ilmu-ilmu syar'i. Sebagaimana dinyatakan, dan ilmu terbagi dua. Satu ilmu dunia. Ilmu dunia juga wajib, tetapi dia lebih kepada wajib dikatakan kifayah, fardu kifayah. Tetapi ilmu-ilmu yang berkaitan dengan syar'i, dia lebih kepada wajib dikatakan wajib aini, fardu ain. Kerana seperti masalah fiqh, kalau kita tak tahu masalah fiqh, bagaimana nak sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya. Kalau kita tak tahu masalah akidah, bagaimana kita nak mengenal Tuhan kita? Kita takuti melakukan kesyirikan. Jadi apa itu ilmu? Al-ilmu yuqalu al-ma'rifah atau al-hikmah. Al-muradu huna al-ilmu syar'i alladhi anzalahu Allah ala rasulih. Ay al-ilmu ma qala Allah wa rasuluh. Faham ni, fahamlah tidak apa itu ilmu. Jadi bukan sembarangan. Ilmu adalah disebut sebagai ma'rifah. Ma'rifah diterjemahkan ke dalam bahasa kita pengetahuan. Kalau katakan arif tu saya tahu, ma'arif saya tidak tahu. Jadi ma'rifah pengetahuan. Dan hikmah, hikmah adalah kebijaksanaan. Orang yang berilmu biasanya bijaksana. Adapun yang dimaksudkan di sini ialah ilmu syar'i, dan yang akan kita bahas adalah ilmu-ilmu syar'i yang diturunkan Allah ke atas Rasulnya, iaitu ilmu yang berupa firman Allah, qala Allah, iaitu wahyu atau Al-Quran, dan sabda Rasulnya, iaitu sunnah SAW atau hadis-hadis yang sahih. Jadi di sini ilmu yang sebenar adalah qala Allah wa qala Rasul. Itu ilmu yang sebenar. Selainnya bukan ilmu. Kalau dikaitkan dengan agama, kalau dikaitkan dengan agama Islam, ilmu adalah qala Allah yang terdapat dalam Al-Quran 30 juz, qala Rasulullah berupa hadis-hadis yang sahih yang begitu banyak jumlahnya. Begitu juga qala Ibnu Mubarak. Kami belajar di tangan masyayikh, seperti inilah kami diajar. Bukan menceceh, bukan melalut, bukan bercakap tanpa hujah. Sebab Islam itu hujah. Islam itu hujah, sebab Islam itu agama. Maka ini saya nasihatkan kepada semua, termasuk yang dalam Paltalk atau Justin TV ini. Kalau duduk dalam majlis, seorang yang katakan ulama, dia bercakap tanpa Quran dan hadis, dia sebenarnya dia syok sendiri. Tetapi kalau bawa Quran hadis, dibawanya Quran hadis, dibawanya hujah. Nanti kalau ada sisi pertanyaan, dibawanya Quran hujah, itu baru dikatakan dia menyampaikan dakwah. Sebab disuruh oleh Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Hikmah kebijaksanaan, yakni Al-Quran. Wal mau'izatil hasanah. Mau'izatil hasanah adalah hadis yang berupa bayan bagi Al-Quran. Baru yang ketiga, wajadilhum billati ahsan. Barulah boleh berbincang dengan ilmu, dengan dasar ilmu, dengan disiplin ilmu. Bukan sembarangan. Tetapi rosaknya agama sekarang apabila orang memperkatakan agama dengan fikrahnya, dengan ra'yinya, dengan hawanya, dan dibawanya falsafah sana, falsafah sini. Kadang-kadang bagaimana saya boleh terima orang kafir yang tak pernah kita dengar, dibawanya ke mimbar, dibawanya ke majlis-majlis yang di depannya semua orang Islam, tak ada orang kafir. Sedangkan hadis atau 1000 hadis belum dikedepankan. Sahabat-sahabat yang hebat-hebat tidak dibawa fatwa-fatwanya. Jadi kalau kita ingin dapat ilmu yang sebenar, lihat ustaz yang membawa Quran dan hadis, kemudian membawa athar. Kerana nanti kita akan lihat setelah Quran dan hadis, ilmu adalah athar. Dan kita teruskan. Apa kata Ibnu Mubarak? Qala Ibnu Mubarak rahimahullah, di dalam kitab Az-Zuhud yang 2 jilid, kitab yang dirujukkan orang-orang sekarang. Idza aradtumul ilma fa'athirul Qur'an fa inna fihi ilmul awwalin wal akhirin. Berkata Ibnu Mubarak rahimahullah, jika kamu inginkan ilmu,
Lihat, jika kamu inginkan ilmu yang sebenar, sebab tajuknya ilmu yang sebenar, maka itu ikutilah athar Al-Quran. Ikutilah athar Al-Quran. Sesungguhnya di dalamnya, di dalam Al-Quran, ilmu orang-orang awali dan akhirin, yakni ilmu orang-orang salaf dan ilmu orang-orang khalaf. Di tempat lain tidak ada kecuali dalam Al-Quran. Begitu juga sebenarnya yang mengajarkan kita ilmu adalah Allah Subhanahu wa taala. Antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Lihat firman Allah di bawah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ini pengakuan malaikat. Malaikat mengaku bahawa dia tak ada ilmu, sedangkan dia dekat kepada Allah. Dia mengatakan, lihat, malaikat menjawab berkata kepada Allah, Maha suci Engkau ya Allah. Kami tidak punya ilmu pengetahuan selain dari apa yang Engkau ajarkan kepada kami. Jadi yang mengajarkan ilmu adalah Allah. Di dalam ayat Quran, fattaqullah wa yu'allimukumullah. Takwalah dulu kepada Allah, maka Allah akan ajar kamu ilmu. Jadi ilmu milik Allah. Makanya nanti kita akan bincang selepas ini adab berguru. Ada masyarakat Islam sekarang berguru tapi gurunya dihina, diperlekeh, diperkecilkan, diumpan, dikomen. Lepas kuliah buat mesyuarat. Mesyuarat apa? Apa yang gurunya sampaikan dibincang semula. Patut dibincang dengan gurunya. Dia berbincang dengan kawan-kawannya, yang kawan-kawannya semua jahil macam dia. Ini berlaku di mana pun, hatta di Malaysia ni. Jadi saya baca sekali, malaikat menjawab, Maha suci Engkau ya Allah. Kami tidak punya ilmu, sama sekali tak punya ilmu pengetahuan selain dari apa yang Engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya Engkau jualah yang Maha mengetahui, dan ilmu Allah ada di mana-mana. Hebatnya ilmu Allah. Lagi Maha bijaksana. Begitu juga yang mengajar kita selain Allah Subhanahu wa taala adalah Rasulullah SAW. Walaupun Rasulullah sudah wafat, walaupun Allah tak turun ke dunia, Allah sudah menurunkan satu kitab yang akan terpelihara sampai hari kiamat. Apa kitabnya? Al-Quran atau Al-Dzikr. Sehingga dalam firman Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kamilah yang menurunkan zikir, yakni Al-Quran, dan kamilah akan menjaga. Allah akan menjaga sampai yaumul qiyamah. Ini yang paling hebat. Kitab-kitab sebelumnya semua sudah hilang ataupun sudah dirosakkan oleh kaum-kaum yang dapat kitab tersebut. Tetapi Quran dipelihara oleh Allah SWT. Yang kedua, yang berupa ilmu, yang akan juga dipelihara oleh Allah SWT dengan adanya ilmu sanad, adalah hadis-hadis yang dipelihara dengan ilmu sanad. Sehingga Allah mengiktiraf dan Allah menjelaskan kepada kita, ilmu yang sebenar adalah hadis. Lihat ayat Quran, walladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Dialah yang mengutus dalam kalangan orang-orang ummiyin. Ummiyin kebanyakan tak tahu membaca dan menulis. Itu ummiyin. Seorang rasul dari bangsa mereka sendiri. Bangsa mereka yakni bangsa manusia, bukan jin, bukan malaikat. Jadi janganlah kita tak faham dengan orang yang dikatakan manusia seperti kita. Bermakna dia sama seperti kita, cuma dia kelebihannya diangkat sebagai Nabi dan Rasul. Dan Nabi mengatakan, ana basyarum mislukum. Aku adalah basyar, manusia seperti kamu. Jadi apa yang diturunkan kepada aku, yang wajib aku buat, juga wajib kamu lakukan. Kerana Nabi seorang manusia. Jadi apa yang diwajibkan, ya diharapkan, kita mampu melakukan atau meninggalkan. Tak, maaf, saya masih di serang batuk. Seterusnya, yang membacakan artinya mengajarkan kepada mereka, yakni umat-umat yang ummi tadi. Ummi di sini adalah tak tahu membaca. Bila tak tahu membaca, bermakna tak ada ilmu. Jadi turunkan Nabi untuk mereka, serta mengajarkan mereka kitab, yakni kitab Allah Al-Quran, dan hikmah. Hikmah di sini kata Imam Syafi'i adalah hadis.
ataupun bayan. Diajarkannya Al-Quran, maka dibayan, dijelaskan. Makanya kita tidak terima satu teori yang dihidupkan oleh anti hadis atau Quraniyun yang mengambil Al-Quran dan meninggalkan hadis. Itu tidak boleh. Kerana kita tidak akan memahami Al-Quran kecuali kita mempunyai hadis. Sebab kedua-duanya ilmu. Yang mengajarkan kita adalah Allah dan kemudian Rasulnya. Bagaimana mengajarkannya? Dengan hadis-hadis yang sahih. Dan sesungguhnya mereka sebelum itu adalah dalam kesesatan yang nyata. Sesat bermakna pertama syirik. Kedua, beribadah dengan ibadah yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sesat. Tak kiralah akidahnya, ibadah secara umum, dan begitu juga akhlaknya. Karena kita lihat akhlak-akhlak orang jahiliyah adalah selalu teruk. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Rasulullah SAW di antaranya liutammima makarimal akhlak. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Kerana masalah akhlak adalah masalah yang besar. Di halaman 12, lihat buktinya bahawa ilmu yang sebenar adalah Al-Quran dan hadis. Wa anzalallahu 'alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Dan Allah telah menurunkan kepadamu kitab Al-Quran serta hikmah. Hikmah, ilmu pengetahuan yang diajarkan oleh Rasulullah yang berupa hadis. Hikmah diterjemahkan juga ilmu pengetahuan yang mendalam. Dan telah mengajarkanmu apa yang kau tidak mengetahuinya. Dan adalah kurnia Allah yang dilimpahkannya kepadamu amatlah besar. Jadi kurnia Allah yang paling besar adalah ilmu. Kalau tidak ada ilmu, bagaimana kita nak tahu Tuhan kita? Kalau tidak ada ilmu, bagaimana kita nak beribadah? Kalau tidak ada ilmu, bagaimana kita nak betulkan akhlak kita? Percayalah, nikmat setelah iman adalah ilmu. Sehingga Allah mengatakan, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Orang yang beriman satu darjat, tetapi orang yang berilmu diangkat darjatnya setinggi-tingginya oleh Allah. Jadi bila diangkat darjat, kedudukan di sisi Allah, itu nikmat paling besar. Kalau di dunia kita diangkat, dapat pangkat yang paling tinggi, apa pangkat paling tinggi? Dalam tentera apa dia? Dalam polis apa dia? Kita jadi orang besar dimuliakan. Tetapi di sisi Allah SWT, bila diangkat sebagai orang besar di sisi Allah, itu dimuliakan oleh para malaikat di langit. Subhanallah. Jadi rebutlah nikmat paling besar ini, yakni ilmu. Berkata Imam Al-Auza'i rahimahullah. Jadi tuan-tuan, ini hujjah. Saya katakan tadi, ilmu adalah hujjah. Jadi datangkan ilmu seperti ini, inilah ilmu yang sebenar. Peliharalah. Berkata Al-Auza'i, al-ilmu ma ja'a an ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma lam yaji an wahidin minhum falaysa bil 'ilm. Ini yang ketiga, bermakna yang mengajarkan kita ilmu adalah sahabat. Jadi dikatakan athar sahabat. Jadi kalau diringkaskan sebagaimana dikatakan oleh Ibn Taymiyah, al-'ilmu ma qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-sahabah. Ilmu apa yang dikatakan oleh Allah, yang difirman Allah. Ilmu apa yang dikatakan oleh Rasulullah, yakni hadis-hadis yang sahih. Dan ilmu adalah apa yang diperkatakan oleh para sahabat yang berupa asar-asar yang sahih. Jadi kalau kita katakan dari mana datangnya ilmu? Dari tiga. Daripada Allah, daripada Rasulnya yang menjelaskan Al-Quran, dan daripada para sahabat atau para ulama salafus salih, sahabat tabi'in dan tabi'in yang diiktiraf oleh Rasulullah SAW sebagai ahli jannah, dan mereka lah yang berhak menyampaikan ilmu kepada kita. Dan kita mesti ingat dalam satu hadis, al-ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah waris Nabi. Siapakah yang mula-mula mewarisi Nabi? Para sahabat. Wa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak pernah mewariskan dirham atau dinar. Walakin yuwarithul ilma. Tetapi yang diwariskan kepada ulama
yang paling dekat kepadanya yang jadi anak muridnya adalah sahabat. Jadi sahabatlah ulama yang paling utama kita ambil ilmunya, terutama kibarul ulama, dikatakan kibarus sahabat, seperti Khalifatul Khulafaur Rasyidin, seperti Imamut Tafsir, Turjumatul Quran, wa Khalifatul Tafsir, seperti Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud, seperti Ahli Hadis, siapa dia, Abu Hurairah dan ibu kita Aisyah. Mereka itu adalah gedung-gedung ilmu. Jadi kita jangan lupakan mereka, dan bila bercakap, ambil daripada mereka dan sampaikan kepada ummah. Jangan ambil kata sikulan, sehingga Imam Ahmad dan Imam Syafi'i mengatakan semua perkataan manusia boleh diambil dan boleh ditolak, tetapi tidak boleh ditolak sahibu hadzal makan. Jadi sahibu hadzal makan adalah Rasulullah SAW. Dan Rasulullah SAW menyuruh kita mengambil ilmu daripada Al-Quran, daripada baginda dan daripada sahabat Rasulullah SAW. Dan kita teruskan. Ilmu ini diberi kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa saja. Tetapi dengan syarat, nak menuntut ilmu kena ikhlas. Kena takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau nak menuntut ilmu hanya meninjau-ninjau, kalau sesuai saya duduk terus, kalau tak sesuai saya angkat kaki. Ataupun saya tak datang lagi. Ataupun saya tengok ada yang datang untuk meninjau ni Wahabi atau bukan Wahabi. Kalau Wahabi siap besok, dia orang serbu kita. Orang seperti ini Allah laknat. Saya akan bawa hujah-hujahnya. Orang yang menghalang-halangi dakwah Islamiyah, itu Allah laknat. Dan di dalam Al-Quran, orang yang menghalang-halangi dakwah Islamiyah boleh tergolong dalam kalangan orang-orang yang munafik. Yang mana Allah Subhanahu wa taala, wa ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Engkau boleh lihat orang-orang munafik kerjanya menghalang-halangi dakwah engkau dengan sebenar-benar halangan. Bagaimana caranya? Dia bertindak supaya dakwah kita jangan berjalan. Jadi yang memberi ilmu jangan takut tuan-tuan, yang memberi ilmu adalah Allah Subhanahu wa taala. So bagaimana firman Allah? Yu'til hikmata man yasha. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah memberikan hikmah. Hikmah di sini adalah ilmu ataupun kebijaksanaan. Allah memberikan hikmah, kebijaksanaan, ilmu dari Al-Quran kepada siapa yang dikehendaki. Ingat ya, ada satu hadis Bukhari, man aradallahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Siapa yang dikehendaki oleh Allah jadi orang baik, yakni ahli syurga, sebagaimana dijelaskan oleh ulama al-hadis, khair di sini adalah syurga, ahli syurga, yufaqihuhu fid din. Pasti akan diberi kefakihan dalam agama. Tetapi nak jadi seorang faqih dalam agama, orang yang alim dalam agama, ilmu bukan datang menggolek sebagaimana orang-orang sufi mengatakan zikir-zikir dapat ilmu laduni. Itu tidak ada. Istilah ilmu laduni ada, tetapi yang diberikan kepada satu nabi namanya Nabi Khidir, itu tidak ada. Jadi ilmu perlu didatangi. Ilmu perlu didatangi. Tak cukup beli buku. Nanti ada fatwa di dalam syair seorang ulama besar, orang beli buku itu tidak cukup. Dia perlu datang bertalaki kepada ustaz. Dia perlu datang dan belajar seperti ini, baru dapat keberkatan ilmu dan ilmu yang sebenar. Jadi kita teruskan. Dan ilmu ini bukan sembarangan. Ilmu itu perlu dia pelihara. Dan kalau kita tak punya ilmu, kita jangan bercakap. Kerana dilarang oleh Allah SWT dalam firman-Nya, wala takfu ma laysa bihi wala takfu ma laysa laka bihi 'ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Ini satu inzar, satu warning, peringatan pada orang yang tak punya ilmu tapi bercakap seolah-olah dia punya ilmu. Ini bahaya. Kenapa? Janganlah engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan ilmu mengenainya. Dimaksudkan ilmu agama ya. Dimaksudkan ilmu-ilmu syar'i. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati
semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Disebut hati. Sebenarnya hati itulah tempat menyimpan ilmu. Sehingga dalam hadis Bukhari, al-aqlu fil qalbi. Al-aqlu fil qalbi. Akal kamu tundukkanlah ke hati kamu, kerana hati tempat menyimpannya ilmu. Seperti Al-Quran, kita simpan dalam hati. Seperti hadis, kita simpan dalam hati. Artinya menghafal itu dengan hati kita, bukan dengan kepala kita. Maka ditundukkan kepada yang apa dalam hati kita. Kalau ikut akal semua boleh. Contohnya, kalau orang kena loteri misalnya, dapat 1 juta, 100,000 dikasih hantar misalnya, tak ada beza dengan wang-wang yang lain, tetapi perbezaannya wang loteri. Kalau pakai akal, dia duit. Tetapi bila ditundukkan kepada hati kita, wang loteri itu haram, kerana Quran mengatakan innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Arak, judi, termasuk judi, berhala dan bertelik, perbuatan syaitan akan meninggalkan, kerana dengan meninggalkan kamu dapat kejayaan. Jadi yang menentukan kita, apabila kita berilmu, yang disimpan dalam hati kita, yang menentukan hati kita, ini benar atau salah. Makanya hati kita besok akan ditanya oleh Allah. Percakapan kita, lidah kita, telinga kita yang mendengar, hati kita yang menyimpan ilmu akan dipertanggungjawabkan. Supaya selamat, ambillah ilmu yang benar, katakan yang benar, sampaikan yang benar, dan dengarlah majlis-majlis seperti ini, supaya Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita di akhirat. Begitu juga, wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru 'ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum 'adzabun alim. Dan janganlah kamu berdusta dengan sebab apa yang disifatkan oleh lidah kamu. Makanya ada katakan tadi, kalau ikut kuliah, orang-orang yang tak bawa Quran dan hadis, malah kalau tak bawa buku, kalau boleh ditinggalkan. Sebab kata Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih, dan dalilnya boleh dilihat di sini, qaidul ilm bil kitabah. Ikatlah, tambatlah ilmu antum itu dengan tulisan dan kitab. Rasulullah SAW datang dengan kitab yang besar, Al-Quran. Betul kan? Para sahabat mengajarkan dengan hadis-hadis, walaupun tidak ditulis tapi dihafal, akhirnya ditulis. Imam Syafi'i ingin berguru dengan Imam Malik, dihalau kerana tak bawa buku. Tapi nasib Imam Syafi'i menghafal apa yang sudah ditulis oleh Imam Malik, yang ini Muwatta. Jadi bagaimana kalau kita datang tidak mempunyai buku? Apa dipelajari akan terbang. Saya tak yakin semua antum boleh hafal apa yang saya katakan, dan antum semua tidak hafal apa yang saya bacakan tadi. Jadi kalau balik nanti kau ditanya oleh ibu kita misalnya, oleh bapa kita misalnya, oleh isteri kita misalnya, oleh anak-anak kita misalnya, apa abah belajar tadi? Kita katakan saya belajar tentang ilmu, dan kita boleh jelaskan sebab tersimpan dalam buku yang ada. Jadi perlu, kata Imam Syafi'i, membawa buku dan membawa pensil. Ya, insya-Allah. Tempoh hari di Singapura tak apa, saya keluar tajuk sebentar. Saya sembahyang anak saya, sementara nak pergi ke majlis kuliah. Lepas sembahyang saya dengar kuliah sebentar, lepas sembahyang maghrib. Buku tidak ada di depannya, tapi cerita sana cerita sini. Di antara cerita, ya tuan-tuan taklah banyak beramal, tapi amal apa tak tahu. Kalau banyak beramal tak ada Quran, tak ada hadis, jadi amalnya bid'ah. Itu di Singapura. Katanya kalau kita tak kurang beramal, besok kalau kita nak mati, sakaratul maut, malaikat datang, nanti didatangi juga oleh dua, mak kita dan bapa kita. Lihat, mak kita katanya mengajak ke agama Yahudi, bapa kita mengajak ke agama Majus, agama Nasrani. Jadi dua-dua katanya pilih mana satu, semua betul. Dibawanya hadis. Hadis ini hadis mungkar, hadis palsu, jangan percaya. Malah disebutnya hadis Bukhari katanya. Subhanallah. Ayat tadi wala taqu ma laysa laka bihi ilm, itu terkena padanya. Dia menipu umat di dalam masjid, yang mana orang di situ adalah orang baik-baik, ditipu dengan itu. Itu tidak betul. Besok kalau kita ada ilmu, kita istiqamah,
kalau kita nak mati, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ayat ini adalah ayat menjelaskan orang-orang istiqamah sekarang menuntut ilmu istiqamah, akidahnya istiqamah, tidak syirik, akhlaknya istiqamah, tidak ikut akhlak sufi, akidahnya, kemudian ibadahnya istiqamah, tidak dicampur dengan bid'ah, malaikat akan turun. Orang yang sedang nak dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, cuba lihat tafsirnya. Itu didatangi oleh malaikat. Apa kata malaikat kepada orang yang sedang nak dicabut? Jawabnya, alla takhafu wa la tahzanu. Pertama, jangan takut dan jangan susah hati. Dan sudah dikhabarkan syurga bagi engkau sebagaimana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan malaikat ini sebagaimana dalam tafsir akan mengiringi orang yang istiqamah tadi sampai ke mana? Sampai ke mahsyar. Atau baca tafsirnya. Buku istiqamah pun saya dah tulis, cuba lihat tafsirnya. Jadi orang istiqamah dalam apa? Pertama, dalam akidah jangan syirik. Kedua, dalam ibadah jangan dicampur dengan bid'ah. Ketiga, dalam akhlak jangan terpesong dengan akhlak sufi ya, yang membawa manusia ke kubur, menyembah kubur. Jadi orang-orang seperti ini kalau nak mati, Allah tidak akan tolong. Jadi sebelum kita menemui sakratul maut, entah besok, lusa dan sebagainya, innamal a'malu binniyat, niatkanlah hati kita untuk belajar. Dan orang yang sentiasa menyebutkan dirinya dan meniatkan dirinya untuk belajar, itu dapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ditakdirkan dia melakukan kesyirikan tetapi sudah berusaha supaya menjadikan dia orang yang muwahhid, ada satu doa yang kita perlu baca. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Syekh saya mengatakan, Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan mengatakan, ayat ini memberi keringanan bagi orang yang sibuk belajar tetapi ilmunya belum menunjukkan itu haram dan itu haram. Saya yakin di antara antum tu ada benda-benda mungkin yang masih haram kita lakukan, mungkin yang masih syirik kita lakukan, mungkin yang masih bid'ah kita lakukan. Tetapi kalau kita berniat ingin membetulkannya dengan menyebutkan diri belajar seperti ini, semua kesilapan-kesilapan itu dimulakan orang yang menuntut ilmu, semua kesilapan-kesilapan itu akan dihapuskan. Lihat satu contoh yang sering saya contohkan. Orang yang menuntut ilmu ni kalau mati ke syurga, contohnya dalam hadis Bukhari. Contoh ini sering saya bawa supaya memberi motivasi kepada kita semangat untuk belajar. Apa dia? Bukankah seorang yang katakan Samsing sekarang dia nak bertobat, tetapi apabila dia nak bertobat, ditanya kepada orang yang abid, orang ni kuat ibadah, ditanya oleh Samsing ni, boleh tak saya bertobat? Apa katanya? Tidak boleh, dipancungnya kepalanya. Cuba lihat, anta kalau banyak ibadah, tak ada ilmu, beri fatwa salah, akibatnya penggal kepala. Kedua, ketiga, keempat, yang ke-100, kalau dia jawab seperti itu, akan dipancung kepalanya. Tetapi kerana katanya, kau pergi ke kampung tu ataupun ke sebelah sana, untuk apa? Untuk belajar. Kau pergilah, artinya keluar daripada kawasan ni, kau pergi ke tempat tu untuk belajar. Dalam perjalanan dia mati, dia belum belajar tapi dia nak belajar. Dalam perjalanan mati, dia belum belajar tapi dia sungguh-sungguh niat belajar untuk bertobat. Cuma ilmu yang boleh menunjukkan di mana jalan tobat. Kalau tidak, tak ada. Tak akan buka pintu sembarangan tobat ni, dengan ilmu baru kita dapat. Dalam perjalanan dia mati, dua malaikat berebut, malaikat syurga dan malaikat. Okey, malaikat mana yang dapat? Yang dapat malaikat syurga, walaupun dia jauh ke tempatnya, tapi Allah dekatkan ke tempat dia tuju, ke destinasi dia didekatkan, maka dia ahli syurga. Hadis Bukhari. Jadi niatlah bahawa kita ingin menuntut ilmu terus. Ilmu yang kita pelajari, ilmu sebenar ni, itulah menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Jadi kalau kita tidak ada guru, carilah guru dari sekarang. Dan yatim yang sebenar, sebagaimana dijelaskan oleh salaf-salaf kita, adalah yatimul ain wal adab. Artinya yatimnya seseorang apabila tak punya guru, maka bersandarlah kepada guru-guru salaf supaya kita tidak menjadi yatim. Bila kita yatim, ditakuti jadi anak angkat syaitan. Saya cakap benar ni. Kalau jadi anak angkat syaitan, syaitan bawa ke mana? Inna syaitana aduwwul lakum.
bahwasanya syaitan adalah musuh yang paling ketat bagi kamu. Dan syaitan tidak pernah mengajak manusia ke syurga. Semua syaitan mengajak manusia ke neraka, na'udzubillah. Kita teruskan tuan-tuan, ini Al-Quran. Yang membaca dapat pahala, yang mendengar dapat pahala, yang memahami lagi penuh pahala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Dan mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu dengan keadaan tidak mengetahui sesuatu pun. Malah nak pakai baju pun tak tahu, nak cebok pun tak tahu, kan? Nak urus diri pun tak tahu dikeluarkan daripada perut ibu. Tetapi bila kita dewasa, kalau kita tidak mengambil peluang belajar ini, apa akan jadi? Dan dia mengurniakan kepada kamu pendengaran. Semua yang ada depan saya ini mendengar. Dan penglihatan. Serta hati. Serta hati, akal fikiran supaya kamu bersyukur. Kenapa bersyukur? Kerana diberi ilmu. Daripada alat-alat ni, alat pendengaran, alat penglihatan, hati, alat untuk menerima ilmu, akal, hati, pendengaran, mata, itu alat untuk mendapatkan ilmu. Jadi kita bersyukur dengan adanya ilmu. La in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, Allah akan tambah. Tetapi kalau kamu tidak bersyukur, Allah akan tarik. Bersyukur di sini adalah ilmu. Kalau kamu bersyukur ilmu, Allah akan beri terus. Tetapi kalau kamu tidak mensyukuri, tidak mau belajar, Allah akan tarik. Dan min asyrati sa'at ayu tamazal indal asabir. Ataupun min asyrati sa'at qubidal ilm. Di antara tanda-tanda kiamat adalah ilmu akan ditarik. Bagaimana ilmu ditarik? Banyak sebabnya. Ulama dimatikan atau ulama dihina. Bila ulama dihina, orang tak mau datang kepadanya, sama seperti ilmunya dimatikan. Jadi jangan hina ulama. Kita akan bincang nanti selepas ini hukum menghormati guru. Bismillah. Dan seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan mereka berkata, orang-orang ahli neraka, kalau kami dahulu mendengar dan memahami sebagai orang yang mencari kebenaran, yakni ilmu, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan ahli neraka. Dan penghuni neraka paling ramai adalah orang-orang jahil. Di dalam sebuah firman Allah, la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah mengatakan pasti akan aku padatkan neraka jahannam itu dengan jin dan manusia. Dalam tafsirnya, kenapa manusia memenuhi neraka? Kenapa jin memenuhi neraka? Mereka dapat seruan, diturunkan Nabi, diturunkan Rasul, tetapi mereka mengabaikannya. Dan mereka termasuk kaum-kaum yang jahil. Li'annahum qaumun yajhalun. Allah mengatakan mereka mempadatkan neraka kerana di semasa di dunia mereka menggolongkan dirinya dalam kalangan orang-orang yang jahil. Kenapa jahil? Dia tak mau belajar. Jadi sibukkan diri kita belajar. Kerana orang yang belajar, Allah Subhanahu wa taala akan muliakan. Kita terus ke halaman 113. Wajib menghormati guru. Saya tak tahulah orang-orang salaf sekarang pun yang mengaku salaf lah. Bukan orang salaf yang mengaku salaf. Dan masih biadab dengan gurunya. Tuan-tuan, ada seorang syekh saya mengatakan, kalau mak saya hidup semula, kalau bapak saya hidup semula, pasti yang pertama dicari guru saya. Kenapa ya? Mak kita bukan seorang ulama. Mak kita, bapa kita bukan ulama, orang biasa. Dia boleh membesarkan kita. Dia mampu beli kita pakaian, tempat tinggal dan sebagainya. Tapi mak kita mampu tak dia mengatakan ini jalan syurga, ingat jalan neraka? Tak mampu dia. Sedangkan itulah kehidupan yang sebenar besok bila kita mati. Jadi yang boleh menunjukkan adalah guru-guru kita.
Makanya katanya mak saya kalau hidup, bapak saya tentu dia cari guru saya. Ini orang yang sudah yakin benar-benar apa itu akhirat. Kita sekarang mungkin ialah orang yang tak dapat petunjuk, tidak yakin apa itu akhirat. Bila mati pasti yakin. Mak kita dah yakin seyakin-yakinnya. Kalau dihidupkan pasti dia cari guru kita. Kerana yang menyelamatkan kita adalah ilmu. Saya katakan mati itu yakin. Ada sebuah ayat Allah SWT, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu sampai kamu mati. Jadi yakin itu mati. Jadi hormati guru antum. Lihat halaman 113. Wajib menghormati dan membolehkan guru. Sepakat para ulama ataupun ahli ilmu mengatakan bahawa menghormati, membolehkan dan membela kehormatan guru adalah wajib hukumnya. Kerana ulama yang mengajarkan ilmunya dibintakan untuknya ampun oleh seluruh makhluk sehingga ikan yang hidup di dalam lautan. Apa dalilnya? Muallimul khair, betul kan? Ain itu di atasnya fathah bukan dhamma. Muallimul khairi yastaghfiru lahu kulla syai'in hatta al-hitanu fil bahr. Seorang guru yang mengajarkan kebaikan diminta pengampunan baginya oleh setiap sesuatu sehingga 2 jenis ikan di laut. Pahami ini. Seorang guru yang mengajarkan kebaikan, sebuah guru mengajarkan kebaikan ya, diminta pengampunan baginya oleh setiap sesuatu. Apa arti setiap sesuatu? Apa saja yang hidup memintakan pengampunan kepada guru. Kerana guru menyampaikan waris Rasulullah rahmatan lil alamin. Dengan Islam ini semua dapat rahmat. Hatta cacing-cacing dalam tanah itu dapat rahmat. Betul kan? Nanti kita baca hadis-hadisnya. Kerana guru mengajak kepada kebaikan, menyelamatkan manusia daripada kezaliman. Jadi guru itulah yang memimpin manusia supaya jadi baik di dunia dan akhirat. Jadi kebaikannya akan dirasai oleh apa saja di permukaan bumi ini. Subhanallah. Jadi kalau yang ada di permukaan bumi di langit memuliakan guru, kenapa antum tidak memuliakan guru? Binatang yang hidup di lautan, binatang yang hidup di daratan, malaikat yang ada di langit memuliakan guru-guru antum. Kenapa antum tidak memuliakan guru-guru antum? Tapi janganlah sampai disembah ya. Seperti orang-orang sufi, dicium tangannya, dicium kakinya, itu tidak boleh. Kami kalau jumpa syekh kami suka cium apa ni, dahinya atau kepalanya. Kerana kita memuliakan dia. Tak pernah cium tangan ditarik cepat-cepat. Tapi orang kita tandanya cium tangan. Sampai kalau syekh-syekh yang persebangannya besar, muslimah pun disuruh cium tangannya. Saya tengok sendiri di Singapura, bila habaib datang, sebanyak besar-besar, muslimah pun disuruh cium. Taruh minyak wangi banyak-banyak di sini. Suka dapat apa? Bau wangi daripada habaib. Tak perlu seperti itu. Banyak ya? Kita tengok sendiri. Subhanallah. Begitu juga dalam hadis, fadlul ilmi khairun min fadlil ibadah wa khairu dinikum al-wara'. Keutamaan ilmu lebih dari keutamaan ibadah. Jadi ilmu, sehingga satu orang sahabat dia tidur di rumah Imam Ahmad. Imam Ahmad banyak yang mulai. Satu masa dia tidur di rumah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i habis masa menulis. Bila ditanyakan kepada Imam Ahmad, katanya, aku ibadah untuk diriku. Tetapi Imam Syafi'i beribadah menulis untuk umat sampai akhir zaman. Betul kan? Makanya kalau kita hasil ibadah saja, tapi tak mau menuntut ilmu, macam orang sufi, lama-lama kesesaran. Ana pernah katakan kepada antum, ilmu penting dalam masa kita nak mendirikan ibadah. Kalau nak beribadah tanpa ilmu, akhirnya ibadah kita tak tahu apa rupanya. Ya, ikut kehendak kita, bukan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya. Man radda an 'irdi akhihi radallahu an wajhi an-nar yaum al-qiyamah.
Barang siapa yang membela kehormatan saudaranya, terutama gurunya, karena guru kita punya kehormatan yang tinggi daripada orang-orang lain, maka Allah akan memalingkan, ya, barang siapa yang membela kehormatan saudaranya, yakni terutama gurunya, maka Allah akan memalingkan wajahnya dari api neraka ataupun dari neraka pada hari kiamat. Seterusnya, laisa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Hadis ini adalah hadis hasan, disahihkan oleh Hakim. Bukanlah dari golongan kami, jadi golongan orang-orang yang benar-benar beriman. Sesiapa yang tidak memuliakan orang tua perlu dimuliakan, dan tidak menyayangi orang kecil kami, yang kecil itu disayangi, dan tidak memberi orang alim kami haknya. Apa haknya? Penghormatan. Jadi orang alim artinya ulama. Ulama termasuk guru kita yang utama. Qala Syafi'i, Imam Syafi'i di antara ahli fiqh yang paling alim, diiktiraf seluruh dunia, dari dulu sampai sekarang, di timur, di barat, di utara, di selatan, dimanapun benua. Mereka meyakini bahawa Imam Syafi'i adalah imam yang paling hebat di antara 4 imam ini. Kenapa Imam Syafi'i jadi hebat seperti itu? Pertama, dia menghormati para gurunya, sehingga tengok syair-syairnya yang begitu banyak. Saya ambil di antaranya. Qala Syafi'i rahimahullah, isbir ala murril jafa min muallim, fa inna rusubal ilm fi nafaratihi. Berkata Imam Syafi'i rahimahullah, bersabarlah atas kepahitan ujian dari seorang guru. Tapi baru ditegur, besok tak boleh datang lagi. Ya, kadang-kadang baru disindir-sindir pun tak mau datang lagi. Orang ini malang. Percaya tak? Saya boleh marah antum, tapi antum tak boleh marah saya. Ini bukan kerana saya, tapi kerana Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulnya, dan kehendak syarak. Tapi orang sekarang kalau dimarah, besok malu dengan kawan-kawannya tak datang lagi. Saya duduk setahun di Ma'hadul Haram. Pada masa itu ada Syekh Mukbil bersama kami, rahimahullah. Satu orang tu dah beruban, dia kena hafal, dia tak hafal, dia datang sini dia bantai. Gurunya sebut dantah. Anda ingat gurunya 30 tahun, yang belajar tu 60 tahun, duduk di situ. Dia tanya, kau datang sini nak apa? Nak belajar. Kau cara belajar disebabkan menepis-nepis dia. Tetapi kalau orang kita jangan buat seperti itu. Kalau orang kita, kalau pakai kereta mewah besok, kereta dia bangsa dulu. Besok macam-macam umpatan. Tapi orang Arab tak kisah. Itu akhlak yang mulia. Tapi besoknya dia menghafal lah. Jadi kalau tidak menghormati guru, sama seperti dia tak punya guru. Kalau dia tidak menghormati gurunya, sama seperti dia tidak berguru. Sebab arti berguru, menghormati guru tersebut. Kalau tidak dihormati, antum tak punya guru sampai hari kiamat. Apa dalil-dalilnya? Coba lihat. Orang-orang alim bila bercakap, firasatnya jauh. Orang alim bercakap, dia berhujjah. Orang alim bercakap, dasarnya ilmu. Ilmu yang sebenar adalah Quran hadis, sebagaimana kita bincang tadi. Seterusnya Imam Syafi'i berkata, Al-ilmu harbun lil fata al-muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Ilmu atau ulama musuh bagi pemuda yang sombong. Apa? Dia sombong kerana dia tak mau belajar. Aku dah pandai buat apa belajar? Bapak aku Islam, mak aku Islam. Takkan bapak aku tak punya akidah, takkan mak aku tak punya akidah. Katakan kepada mereka, ilmu bukan diwarisi. Ia diwarisi dengan duduk seperti ini. Saya mewariskan ilmu saya kepada antum dengan duduk seperti ini. Kalau mewarisi seperti harta, ya, bapak boleh mewarisi harta, betul kan? Ilmu tidak boleh. Sebagaimana Nabi mengatakan, ulama mewarisi daripada Rasulullah bukan hartanya, tapi ilmunya. Jadi jangan sombong. Artinya sombong dua, sombong tidak menghormati guru, sombong tak mau belajar kerana dia rasa dia pandai. Katanya lagi,
seperti air juga musuh bagi tempat yang tinggi. Betul tak? Boleh air mengalir tempat tinggi? Mustahil. Jadi orang yang sombong tidak akan didatangi oleh ilmu, seperti tempat yang tinggi tidak akan didatangi oleh air. Begitu juga hal ini telah dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Sombong itu adalah menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Menolak kebenaran, yang bawa kebenaran adalah guru. Kebenaran biasanya adalah ulama yang membawanya. Apabila menolak bermakna dia meremehkan. Bila meremehkan, subhanallah, dia sombong sebenarnya. Ala inna dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa syukran illa dzikrullahi wa ma walahu alimun aw muta'allim. Tuan-tuan, hadis-hadis yang saya bawa ini adalah hadis-hadis yang sahih ya. Ketahuilah bahawa sesungguhnya dunia ini dilaknat. Apa saja dalam dunia dilaknat. Bagaimana untuk selamat daripada kena laknat? Sahabat cuba ambil ini. Dan dilaknat apa yang terdapat di dalamnya kecuali zikrullah, mengingati Allah dan taat kepadanya. Orang yang berilmu dan orang yang mempelajari ilmu. Jadi orang yang berilmu dan mempelajari ilmu selamat daripada laknat Allah. Macam-macam manusia kena laknat ya. Cuba tengok budak-budak di luar tu banyak pakai tattoo, itu dilaknat. Betul kan? Pakai anting-anting, itu dilaknat sebab menjumpai perempuan. Dilaknat laki-laki menjumpai perempuan, perempuan menjumpai laki-laki. Tengok dia punya rambut. Laki-laki sampai ke bahu, yang isterinya macam laki-laki. Mana satu laki-laki, mana satu perempuan kau di belakang. Allahu Akbar, inilah manusia sekarang. Kerana kejahilannya, dia hidup dalam dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan macam-macam lagi ya. Yang di bawah, la yata'allamul ilma mustahyin wala mustakbir. Maksudnya tidak akan memperoleh ilmu orang yang malu dan orang yang sombong. Jadi kalau datang sini jangan malu. Oh, saya malu nak belajar. Ada separuh, saya dah tua malu nak belajar. Para sahabat nanti kita lihat dia belajar sampai umur tua. Dari kebanyakannya mati, ya, sampai umur tua masih belajar. Jadi jangan malu. Ataupun yang belajar ni semua dah pandai-pandai, saya baru nak belajar. Jangan malu. Orang yang malu tak akan dapat ilmu. Begitu juga orang yang sombong. Ada kadang-kadang ya orang mengaku dah pandai, duduk kat ujung, kebot tak tahu je, buku pun tak mau tengok. Itu ditakuti orang-orang seperti ini, dia sombong. Kemudian seorang penyair mengatakan, walam ara aqlan sahha illa bishimatin, walam ara ilman sahha illa ala adabin. Aku tidak melihat orang yang berakal sehat kecuali bagus perangainya. Betul kan? Aku tidak melihat orang yang berakal sehat. Yang berakal sehat, yang menyehatkan akal, ilmu. Ada yang lain? Yang menyehatkan akal kita adalah ilmu. Jadi orang yang berilmu itu bagus perangainya. Dan aku tidak melihat orang yang benar ilmunya selain atas orang yang adabnya. Jadi orang yang ada adab. Contoh orang yang berilmu, dia ada adab. Kalau tak ada adab, dia bukan orang yang berilmu. Kemudian Imam Syafi'i pernah ditegur oleh seorang kerana sifat tawaduknya terhadap gurunya dan para ulama. Maka beliau berkata, sehingga pernah Imam Syafi'i di depan gurunya nak jalan buka selipar saja. Dia hormat gurunya. Dia buka seliparnya, dia taruh sini, dia jalan depan gurunya. Sampai macam itu dia menghormati. Ditegur oleh seseorang, ya, kenapa engkau buat lapar macam ni? Apa katanya? Ahinu lahum nafsi fahum yukrimunah. Ahinu lahum nafsi fahum yakrimunaha walan tukriman nafsan lati la tuhinuha. Aku merendahkan diriku kepada para ulama, maka mereka pun memuliakanku. Jadi anta kalau mau dimuliakan oleh guru anta kena muliakan guru anta. Maka Imam Syafi'i disayangi oleh guru-gurunya, dimuliakan oleh guru-gurunya kerana dia menyayangi dan memuliakan guru-gurunya. Seseorang tidak akan dimuliakan jika ia tidak merendahkan diri.
Jadi akan dibolehkan oleh orang lain, akan dibolehkan oleh gurunya kalau dia merendah diri kepada gurunya. Tapi jangan sombong. Separuh selalu sombong. Ya. Tuan-tuan, siapakah yang memelihara ilmu ini? Kalau tak ada ulama, ilmu ini sudah terbang. Dan ulama menuntut ilmu mengorbankan masanya begitu banyak. Dan kata Imam Syafi'i, ilmu itu mahal. Kebanyakan orang menuntut ilmu itu mahal. Banyak dikorbankan hartanya. Dan Imam Syafi'i untuk menuntut ilmu, rumahnya dijual. Maknanya jual rumahnya. Sehingga dalam hadis, yahmilu hadzal ilma min kulli halafin, yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluh, yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Ilmu itu akan dipelihara oleh para ulama. Maka muliakan ulama. Yang kita tak mampu melihara ilmu, ulama yang melihara ilmu, mereka wajar dimuliakan. Ilmu ini akan dipelihara oleh para ulama yang adil dari setiap generasi. Mereka akan menghapuskan penyimpangan orang ataupun penyimpangan yang dilakukan oleh mereka yang melampaui batas, yakni ghulu, membasmi kebohongan para pendusta dan penyelewengan orang-orang yang bodoh. Jadi yang boleh menyelamatkan ini semua adalah para guru. Dan ikutilah mereka supaya kita yang banyak menyeleweng ni dapat diselamatkan oleh guru kita. Makanya setiap orang perlu bergantung dengan guru. Paling-paling ada seorang guru, paling-paling ya, jangan tak ada guru terus. Bergantunglah dengan guru. Memang akhir zaman guru itu sedikit. Yang ada guru bid'ah. Tapi janganlah berguru dengan guru bid'ah. Bagaimana guru bid'ah? Guru bid'ah bila bercakap, dia tak pakai Quran hadis. Walaupun pakai Quran hadis, dia tafsirkan dengan kepalanya. Ataupun hadis, sembarangan digunakan. Jadi, belajarlah dengan ulama-ulama salaf. Carilah ulama-ulama salaf. InsyaAllah, dulu memang susah kita nak cari. Tapi sekarang Alhamdulillah, semakin lama semakin bertambah. Ustaz kita yang datang ke sini seperti Ustaz Fathul Bari, Ustaz Usin, ya, Ustaz Fadlan. Itu adalah Ustaz-Ustaz yang saya kenal. Mereka menghabiskan masanya untuk belajar dan untuk berdakwah. Jadi kita yang habiskan masa untuk cari dunia, ambillah ilmu-ilmu daripada mereka. InsyaAllah Allah akan memberkati hidup kita dengan ilmu yang kita punya. Kerana tidak akan berkat hidup kita kalau kita tidak bangunkan dengan ilmu. Kalau kita tak punya ilmu, kita melakukan apa saja, haram, halal, makruh, entah apa saja kita lakukan. Tapi dengan ilmu-ilmu itu, cahaya, ilmu akan menyuluh. Oh, yang ini salah. Oh, yang ini benar. Kita pasti akan memilih yang benar dan meninggalkan yang salah. Itu ilmu. Itu kerja ilmu. Ya? Dan kita wajib bersyukur kepada Allah dengan memuliakan guru kita yang memberi nikmat paling besar. Saya bacakan ayat Quran tadi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kamu. Satu darjat. Walladhina utul ilma darajat. Dan orang-orang yang diberi ilmu melalui guru, bukan ilmu laduni, cara membaca dan sebagainya, cara berzikir dan sebagainya, ilmu laduni yang diwar-warkan oleh sufi, ilmu itu tidak wujud kecuali kepada Nabi Khidir. Tidak ada ilmu laduni, tidak ada ilmu datang sendiri. Ilmu perlu dipelajari. Maka bersyukurlah dengan ilmu dan antaranya mensyukuri guru antum. Apa arti mensyukuri? Artinya memuliakan dia, menghormati dia. Sehingga lihat dalam sebuah hadis. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Bal lam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia, hadis ini disahihkan oleh Al-Albani ya. Saya lupa nak taruh rujukannya. Maka dia tidak boleh berterima kasih kepada Allah. Anda katakan yang mengangkat darjat kita ilmu kita. Di akhirat yang menjadikan kita ahli syurga adalah ilmu kita. Yang menjadikan kita dapat syurga yang tinggi adalah ilmu kita. Kerana bila diangkat, kita dapat pengangkatan darjat ni, bermakna pengangkatan syurga. Jadi siapa yang memberi kita ilmu? Guru.
ustaz, alim ulama. Kalau mereka dihina, siapalah ada lagi berdantum? Siapa yang ada berdantum untuk menyelamatkan antum? Adalah guru-guru antum. Kemudian kita langkah saja kerana waktu kita. Lihat halaman 124. Jam itu betul ya, 10.30. 10 lagi 2 minit. Lihat kata-kata Imam Syafi'i. Ambil kata-kata Imam Syafi'i. Ataupun kita ambil 121, adab menuntut ilmu. Tadi hadap guru, sekarang adab menuntut ilmu. Kita langkah saja. Lihat di halaman 122. Tuan-tuan berjaga-jagalah daripada mengumpat, memburuk-burukkan, memperlekehkan guru-guru antum. Saya nasihatkan kalau ada kawan-kawan kita yang menghina guru, nasihatkan dia. Jangan disokong. Jangan ditambah lagi mudah-mudahan untuk terus menghina guru kita. Kalau kita lihat guru kita salah, anda ambil tangannya, bawa ke penjuru, jangan ada orang, anda berdua, pak mata. Anda katakan, tuan guru ini yang salah, ataupun ustaz ini yang salah. Jangan tegur di depan publik seperti ini, ataupun nanti dia keluar, tadi Ustaz Rasul dah salah begitu-begini, habis. Dia cari ustaz-ustaz lain, disuruh menyokong apa dia cakap. Dikeluarkan kat internet, dikeluarkan kat mana-mana, supaya menyokong bahawa dia benar. Kerana orang tak senang dengan kita, memang dicari-cari modal untuk menghentam kita habis-habisan. Itu tidak boleh. Kalau guru antum salah, ajak dia ke satu sudut, berdua, 4 mata. Itu akhlaknya. Ya. Kalau kita ambil satu hadis secara umum, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam yang mulia ialah barang siapa yang menjadikan orang lain selamat, aman dari lidahnya, perkataannya yang keluar dari mulutnya dan tangannya. Jadi terutama guru kita ya. Dan kita langkah terus ke halaman 124. Qala Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Akhi, lan tanala al-'ilm illa bisittatin. Sa'unabbi'uka an tafsiliha bibayanin. Daka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zaman. Imam Syafi'i berkata, wahai saudaraku, engkau tidak akan memperoleh ilmu melainkan dengan 6 perkara. Boleh dihafal? Akan ku kabarkan kepadamu perincian dengan jelas. Pertama, kecerdasan. Kedua, keinginan yang bersungguh-sungguh. Kalau malas-malas, nak jadi apa pun tak jadi. Atau nak masuk universiti pun malas-malas tak akan masuk universiti. Atau nak masuk sekolah menengah pun, kalau dah malas-malas tak akan masuk sekolah menengah. Apalagi ilmu-ilmu seperti ilmu syar'i ini. Ketekunan yang bersemangat, artinya tekun dan semangat. Bekal yang secukupnya, yakni mahal. Bersedialah untuk beli buku, bersedialah untuk tambang dan seterusnya. Dan yang terpenting, bimbingan ustaz dan waktu yang panjang. Bimbingan ustaz dan waktu yang panjang. Kalau tak ada ustaz, beli buku tak jadi, tak betul. Lihat seterusnya. Man lam yushafih aliman bi usuli yakhiduhu fil muskilati dununu. Barang siapa yang tidak belajar secara langsung, yakni berguru, dan dasar-dasar ilmu dari seorang ulama, yakni guru, kesimpulan yang diyakini
dalam banyak masalah yang sulit. Sebenarnya hanya dugaan-dugaan semata, yakni bukan kebenaran. Banyak dalam buku kadang-kadang kita tak faham. Ini satu kesulitan. Kalau kita nak fahamkan dengan kepala kita tanpa dibimbing oleh guru, bukan makin faham, makin sulit. Dan nanti hanya dugaan-dugaan. Kita berduga kita sudah betul, tapi sebenarnya salah. Dugaan ini disebut juga dalam bahasa Arab, dalam Quran, dan dalam agama ini tidak boleh rasa dan. Yadunnuna billahi ghairil haq dhanal jahiliyah. Sangka-sangka dalam agama ini tidak boleh. Kerana sangka-sangka dalam agama boleh membawa kepada sangkaan jahiliyah, yakni kafir. Jadi kitab ini dibaca dengan bimbingan guru. Kalau tidak, kita banyak kesilapannya. Ibnu Hayyan pernah melantunkan bait syair. Malam ni kita banyak belajar syair, ya. Syair ni ditulis supaya senang diingat. Itu cara orang Arab. Yadunnul ghamru annal kutuba tahdi akha fahmin liidrakil ulum wa ma yadri al-juhulu bi anna fiha ghawamida khayyarat aqlal fahimi idza rumat uluma bighairi syaikhin dallalta 'anis siratil mustaqim wa taltabisul umuru 'alaika hatta tasiru adalla min tumuma al-hakimi. Lihat, ini kalau di underline bagus. Orang bodoh, orang jahil, orang bodoh menyangka bahawasanya kitab mampu membuat orang pandai dan boleh memperoleh ilmu. Beli kitab banyak-banyak macam keldai membawa kamathalil himari yahmilu asfara. Ia beli buku banyak-banyak tapi jangan lupa berguru. Sebab anak katakan awal-awal, paling kurang kita bergantung kepada seorang guru. Beli kitab tapi tak berguru, subhanallah. Apa kata Abu Hayyan ni? Orang bodoh itu tahu bahawa di dalam kitab banyak perkara sulit untuk dipahami yang boleh membingungkan akal. Kalau engkau menginginkan ilmu tanpa guru, nescaya engkau telah tersesat dari jalan yang luas. Subhanallah. Dan akan banyaklah yang rancau bagimu, sehingga engkau lebih sesat dari Tumah Al-Hakim. Jadi kalau buku itu sesat, sesatlah antum. Sehingga di dalam hadis, di antara obat yang paling bagus adalah habbatus sauda. Tetapi kalau salah eja, habbatus sauda, ba jadi ya, hayyatus sauda, itu ular hitam. Ular hitam itu ular sedok. Kata Nabi, sebaik-baik obat adalah habbatus sauda. Tetapi kalau salah baca, salah eja, hayyatus sauda. Hayyatus sauda jadi ular hitam. Nanti ditangkap ular hitam, dimakan. Saat silap dengan makan ular hitam, membawa mudarat. Ejaan salah. Dan banyak lagi misal kalau kita ambil. Kemudian Ibnu Jum'ah berkata, seorang pelajar hendaklah mentaati gurunya dalam apa pun urusan. Janganlah ia meninggalkan pesanan dan peraturan gurunya. Jadi kalau dipesan, diberi peraturan, tak lagi diikut. Sebaliknya hendaklah mentaatinya seperti orang sakit terhadap doktor yang pakar. Hendaklah berbincang dengan gurunya atas apa-apa yang ia ingin bertindak. Hendaklah dia sentiasa mencari keredaan gurunya serta bersungguh-sungguh dalam menghormatinya. Hendaklah pula ia mendekatkan dirinya kepada Allah dengan berhikmat kepada guru. Hendaklah pelajar itu menyedari bahawasanya keredaan dan tawaduk kepada gurunya merupakan kebanggaan penuntut ilmu, sementara tawaduk kepada guru merupakan ketinggian darjat seorang penuntut. Ya, kalau kita nak ambil kata-kata ini dalam bahasa Arabnya, lihat Tazkiratus Sami' wal Mutakallimin, halaman 87.
Saya tulis bahasa Melayunya saja kerana bahasa Arabnya nanti jadi panjang buku ni. Menurut Ibn Jum'ah lagi, para salaf, yakni salafus salih, apabila pergi menemui gurunya, mereka bersedekah dengan sesuatu. Mereka berdoa, ya Allah, tutuplah aib guruku dariku. Oleh itu janganlah hilangkan keberkahan ilmu darinya. Ya, kalau mampu beli sedekah, sebab guru-guru kita, guru agama ni gajinya kecil-kecil semua. Ya, hampir tidak bekerja separuh. Gajinya berdakwah. Ya, tapi kami bukan minta sedekah. Kalau yang lebih itu sedekahkan, kami sedekahkan kepada pelajar dan sebagainya. Ya, jadi orang-orang salaf kalau jumpa gurunya diberi sedekah kepada gurunya. Tapi jangan diambil kata-kata ini untuk kita kempen untuk cari duit, tak. Inna mal-amal binniyat. Kami mengajar bukan untuk cari duit. Tetapi kalau diamanahkan duit, insya-Allah kami ambil. Begitu juga Ibn Jum'ah seterusnya menambah. Hendaklah seorang penuntut ilmu itu tidak bercakap kepada gurunya dengan kata ganti orang kedua, kamu, engkau. Juga ganti milikmu. Ya, juga kata ganti milikmu. Serta janganlah ia memanggil dari jauh. Dia panggil dari jauh. Ustaz, dari sini. Tak boleh. Al-Khatib Al-Baghdadi berkata, hendaklah dia mengatakan ayuhal ahlim, atau ayuhal hafiz, atau sedihnya, ataupun ayuhal ustaz, ataupun ayuhal ustaz. InsyaAllah ini dapat dipahami. Atau sejenisnya. Hendaklah ia jangan mengatakan apa yang ada, apa yang anda katakan tentang hal ini. Tetapi hendaklah ia mengatakan apa pendapat antum tentang hal ini, dengan menyebutkan kata-kata antum dalam bentuk jamak. Kami diajar oleh masyayikh, dengan guru kita tak katakan ana inti, digunakan jamak untuk menghormati. Antum ya syekh. Ya? Sebab antum ini jamak menunjukkan mulianya. Kalau dengan kawan ana inti. Biasanya dengan ulama mereka gunakan antum. Tapi di Singapura, di Malaysia tak ada masalah ni. Bolehlah terus pakai ana inti. Antara ustaz ada masalah. Ya. Janganlah ia menyebut nama gurunya saat ia tidak ada, kecuali disertai dengan gelaran penghormatan, seperti dengan mengatakan Syekh Fulan dan si Fulan. Seperti ustaz kita apa? Ustaz Husin. Saya semalam pergi kelasnya Husin misalnya. Itu kurang ajar namanya. Kita katakan pergi kelasnya Ustaz Husin. Begitu juga Ustaz Fathul Bari, walaupun dia lebih muda daripada kita. Kita lebih memuliakan dengan gelaran. Ini dikatakan oleh siapa? Orang alim yang menulis Ibn Jum'ah. Dia menulis banyak tentang bagaimana menghormati guru. Saya rasa sampai di situ. Kalau ada soalan, saya teruskan dengan soalan. Yang lain, kalau tak sempat saya baca di rumah. Dan boleh bertanya di kuliah-kuliah akan datang, insyaAllah. Tadi soalan yang ada diteruskan. Pak Mail, tak ada soalan hari ini? Nak buat keputusan datang susah. Ini tuan-tuan, di dalam buku ni ada doa untuk dapatkan ilmu. Saya baca hadis-hadis tentang doa ni. Alim ulama sentiasa minta kepada Allah Ta'ala doa-doa untuk menuntut ilmu. Di sini ada doa menuntut ilmu, halaman 91. Jadi bulan Ramadan ni, amalan-amalan kita adalah digandakan dan doa-doa kita dimakbulkan. Jadi di bulan Ramadan ni, di halaman 91 ataupun 92 sehingga 94, itu ada doa-doa untuk menuntut ilmu. Di antaranya boleh dibaca waktu sujud. Waktu sujud kita baca. Jadi doa-doa ini sangat baik. InsyaAllah boleh dipahami, bacalah. Anak katakan yang beri antum ilmu adalah Allah. Ia teruskan sahabat. Tak jadi masalah. Kalau tujuannya berdoa, tuan-tuan, tanyalah kepada semua ulama-ulama, kalau membaca Al-Quran di dalam sujud, rukuk, haram hukumnya hatta yaumil qiyamah. Tetapi dengan niat berdoa, seperti doa yang paling banyak dibaca oleh Rasulullah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Doa yang paling banyak masih ada sahabat. Masih ada insya-Allah. Syukran. Ya. Syukran. Doa yang paling banyak baca Rasulullah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu masuk Al-Quran. Boleh tak kita baca dengan niat berdoa? Boleh. Tapi dia berniat baca Al-Quran tidak boleh. Sujud, rukuk tidak boleh baca Al-Quran. Haram hukumnya. Tetapi doa-doa di dalam Al-Quran yang kita nak baca kerana berdoa, sebab doa-doa itu adalah doa para nabi, para orang-orang soleh, doa orang-orang yang terhanya, itu boleh. Tapi dengan niat berdoa, bukan baca Al-Quran. Kalau baca Al-Quran, hukumnya haram, tidak boleh sama sekali. Jadi boleh dibaca, sahabat, boleh dibaca insya-Allah. Jadi doa-doa ini adalah doa-doa yang paling banyak terdapat dalam doa menuntut ilmu. Seperti Qul Rabbi zidni ilman. Ini doa yang paling banyak dibaca oleh orang-orang alim. Dan seterusnya. Ada soalan Pak Mai tadi? Okey. Baca tadi soalan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari umur 3 hari saya dijaga oleh keluarga angkat. Salah saya antara ibu bapa kandung dan ibu bapa angkat. Yang mana akan mendapat pahala dari amalan-amalan baik saya? Walaupun bapa angkat, walaupun mak angkat, abang angkat tak ada ya. Abang angkat terangkat nanti. Dia ambil daripada kecil 3 tahun. Ingat dia, kita sentiasa disuruh mendoakan antara satu dengan lain. Kita disuruh berdoakan antara satu dengan lain. La yaruddul qadar illa bidoa. Qadar dan qadar itu tidak boleh diubah kecuali dengan doa. Orang yang sedang memelihara kita dari kecil sampai kita dewasa, itu paling berhak kita doakan. Dan doa kita makbul. Walaupun keumuman hadis, idza matal insanu inqata 'amaluhu kullu illa min thalath. Apabila mati anak Adam, putus hubungannya dengan dia kecuali 3. Yang pertama, al-ilmu yuntafa'u bih. Hadis ini hadis Muslim ya. Yang kedua, amalun jariyah. Yang ketiga, waladun salihun yad'u lahu. Anak yang soleh. Anak yang soleh. Termasuk di sini kalau anak itu anak yang dipelihara oleh seorang ibu, walaupun bukan anak dia insya-Allah. Insya-Allah. Tetapi yang utama sekali adalah anak dia sendiri. Sebab kasih sayang, innamal mu'minuna ikhwah, dia adalah ikhwah kita. Kasih sayangnya adalah kasih sayang yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga mencintai saudara kamu dalam Islam sebagaimana kamu cintakan diri kamu sendiri. Jadi doakannya. Walaupun dia bukan mak bapak yang melahirkan kita, tapi doa kita makbul. Ya, kerana syarat doa di antaranya ikhlas, kedua khusyuk, dan banyak lagi syarat-syarat yang kita dah bincang ya tentang syarat-syarat doa. Jadi boleh insya-Allah doakan saja. Ya, apa persoalannya lagi? Doanya makbul. Jadi jangan kecewa orang ambil anak angkat. Dan satu lagi saya nak sambung. Tempoh hari Ustaz, macam mana saya nak doakan bapak saya tak pernah sembahyang, tak pernah puasa, tak pernah. Saya tetap doakan. Sebab anak yang soleh yang mendoakannya ni, kita jadi wakil bagi bapak kita yang sudah meninggal untuk meminta maghfirah. Apa arti maghfirah? Pengampunan. Dulu bapak kita tak sempat mungkin bertobat. Tapi kitalah yang menjadi wakil untuk tobat dia. Bapak kita tak ada ilmu. Bapak kita tak ada masa untuk belajar. Bapak kita tak punya ustaz seperti kita. Tiba-tiba dia mati. Ingat dia ahli kiblah. Selagi ahli kiblah, lihat ya, di dalam satu hadis, nanti akan dibangkitkan mak kita, dia terperanjat. Kenapa dia terperanjat? Kerana dia dapat pahala yang begitu banyak, sedangkan dia tidak beramal. Daripada mana? Daripada kita. Jadi wakilkan diri kita untuk maghfirah, minta pengampunan mak bapak kita. Mak bapak kita tak pandai. Jadi sayangnya dia. Dalil ini menunjukkan antaranya dalam Al-Quran. Apa Al-Quran mengatakan? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Tidak engkau boleh sembah kecuali Allah dan kepada mak bapak buat baik. Di hujungnya apa dikatakan?
Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi ayat di ujung itu menyuruh kita supaya mendoakan Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli, ya Allah ampunkan dosaku. Wa liwalidayya, dan dua mak bapakku. Kama rabbayani shaghira, sebagaimana dia sudah melihara aku sewaktu aku kecil. Jadi pengampunan, mungkin mak kita, bapak kita dosa besar dilakukan, kita minta kepadanya. Ayat ini menyuruh, bermakna disuruh supaya meminta ampun untuk bapak kita, sama ada dia masih hidup atau sudah mati. Jangan katakan, oh bapak aku tak pernah sembahyang. Oleh kerana dia tak pernah sembahyang, antumlah jadi wakil untuk meminta maghfirah kepada Allah SWT. Kalau anda biarkan bagaimana? Dan banyak ayat-ayat, hadis-hadis yang maknanya menyuruh kita meminta pengampunan untuk mak bapak kita. Jadi jangan jadi orang jahil ya. Sayangi mak bapak kita, terutama mak bapak kita sudah begini. Ini minta pengampunan kepadanya. Allah terima. Dia waktu sujud di antaranya. Sebagaimana sahabat tadi, boleh tak saya baca Al-Quran waktu sujud? Untuk ini jangan lupa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Segala dosa-dosa yang mak kita sudah lakukan, dia akan diampunkan kerana permintaan daripada kita. Allah mengatakan, ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku akan perkenankan. Yang benar-benar kita minta supaya mak bapak kita diselamatkan daripada api neraka. Mintalah sekarang. Jangan kita kata, oh bapak saya dulu begitulah begini. Itu jangan dipikir. Tak disuruh fikir yang itu, disuruh doakan. Yang lain-lain tu kita jangan fikir, itu lupakan saja. Ya, ada seorang datang saya, ustaz, bapak saya tak pernah sembahyang, mak saya tak pernah sembahyang. Dia ahli kiblat? Iya. Jadi macam mana saya nak doakan? Saya katakan, boleh sekarang doakan. Ya, supaya dapat maghfirah. Teruskan soalan kepada dia. Bagaimana keadaannya kalau kita di Iran, pemimpinnya Syiah dan terbukti menindas orang Sunni? Adakah demonstrasi dan demokrasi tidak menjadi pilihan kita? Teruskan, tak banyak salah. Isu demonstrasi tak akan jadi isu basi. Kalau tak ada di Malaysia, ada di luar negeri. Dan dunia itu dah dekat, tak ada sepadan lagi. Tengok kat internet hari-hari kita lihat di sini ada demonstrasi, di sini dan sebagainya. Di luar saya sudah menulis buku demonstrasi. Ada lagi ya, insya-Allah. Sebab buku itu betul-betul subhanallah. Kata orang macam apa? Macam goreng pisang panas. Isu sedang makin. Demonstrasi sampai hari kiamat hukumnya haram. Demonstrasi yang pertama, sebagaimana saya jelaskan di kuliah di sini, diujurkan oleh Abdullah bin Sabah, di mana di dalam pemerintahan Osman tahun Hijrah 33. Semasa demonstrasi diadakan oleh Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah siapa dia? Yahudi laknatullah. Dibawanya orang-orang Mesir ke Madinah untuk adakan demonstrasi. Pada masa itu tak seorang sahabat terlibat dalam demonstrasi. Sedangkan pada masa itu adalah sahabat masih hidup. Tak seorang sahabat yang terlibat dalam demonstrasi yang dianjurkan oleh Yahud laknatullah, yaitu Abdullah bin Sabah. Dengan demonstrasi yang pertama yang berlaku di negeri Islam yang paling mulia, yakni Tanah Haram di Madinah, pemerintahan Osman jatuh dan Osman dibunuh, sehingga Quran yang dibaca dipenuhi dengan darah. Kalau pemerintahan Osman yang begitu kuat dijamin oleh Allah SWT boleh jatuh, Osman boleh dibunuh, bagaimana pemerintahan sekarang? Lagi rapuh, jentik boleh jatuh sebenarnya. Bagaimana demonstrasi? Di Mesir, saya ramai kawan-kawan daripada Mesir, dia mengatakan di Mesir sampai sekarang tak aman. Di Mesir sampai sekarang tak aman. Mereka pukul 10 negeri kita, tengok kita pukul 11 belum balik lagi, kita balik aman. Tapi di Mesir jangan jalan sorang-sorang, di lorong-lorong balik sorang-sorang pukul 10 hilang dia. Ima dirompak, ima ini dan sebagainya. Ini berlaku di Mesir. Saya ramai kawan-kawan luar negeri, terutama di Singapura. Bila jumpa saya mengatakan tak bagus di demonstrasi. Kenapa? Negeri paling diceburui oleh orang kafir, negeri Islam dua, Saudi dan Malaysia. Malaysia termasuk negara yang makmur. Cuba lihat,
3 juta pendatang asing yang berdaftar kerja di negeri kita. Tak ada dalam sejarah. Dia datang ke negeri kita, kenapa? Kerana nak duit, bermakna kita makmur. Cemburunya mereka, seperti Amiga, orang lain yang dah diberi negara ke sini, diberi warga negara, dia nak hancurkan warga negara yang dia dah dapat ni. Sedangkan kalau suruh balik India, tak nak dia. Tak. Mampus tak nak. Tapi dapat di sini nikmat, dia nak hancurkan. Subhanallah. Dan ulama-ulama nak jadi ulama Amiga, duduk di tepi Amiga, ngampu dia, ya Syekh, demonstrasi tetap haram sampai yaumul kiamat. Apa dalilnya? Saya bawa berpuluh dalil dalam buku demonstrasi yang mengharamkan demonstrasi. Tetapi saya minta satu dalil yang bolehkan demonstrasi. Apa dalilnya? Berikan dengan saya cabar mana dalilnya. Yang ada demonstrasi itu contohnya daripada Yahudi, laknatullah Yahud. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum tu. Jangan ambil sunnah Yahudi. Apa dia? Demonstrasi tidak boleh, Syekh. Allahu Akbar. Kita leka ya. Walaupun baru-baru ini kita menjelaskan hukum demonstrasi, saya sudah menulis hukum demonstrasi 11 tahun dulu. Demonstrasi bukan jihad tapi maksiat. Ingat tak buku kecil tu? 11 tahun dulu saya menulis tentang demonstrasi, bukan sekarang. Semasa demonstrasi yang ada di Iran, saya hadir di Mekah. Saya pernah tanya kepada Syekh Utsaimin sendiri. Kata Syekh Utsaimin haram. Saya pernah tanya juga kepada Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan, maka saya muat dalam buku saya. Kata Syekh Fauzan haram hatta yaumul qiyamah. Bin Bas ditanyakan, walaupun bukan saya tanya, pernah ditanyakan di musim haji, katanya haram hatta yaumul qiyamah. Sebab orang-orang Iran datang ke Mekah nak buat demonstrasi. Ingat tak? Semasa mereka menjatuhkan Shah Pahlavi, mereka bawa sepanduk nak buat demonstrasi di Mekah, tapi dihalang oleh polis sehingga jadi pergaduhan dan sebagainya. Katanya demonstrasi aman di Mekah. Di Mekah pun nak menyusahkan orang, kalau dia jadi demonstrasi, subhanallah, huru hara saja. Jadi ditanyakan kepada Masyaikh, mengatakan haram, kerana itu sunnah, bukan sunnah Nabawiyah, tapi sunnah Yahudiyah. Siapa dia? Sunnah Sabaiyah. Siapa Sabah? Abdullah bin Sabah. Jangan diambil sunnah ni. Jadi sampai hari kiamat saya tak berubah meminjam, mengambil fatwa para ulama, demonstrasi sampai hari kiamat hukumnya haram. Ya? Tak payah bincang lagi dah, ada bincang daripada satu kuliah. 2 jam habis. Okey, soalan terusnya. Dan seorang itu berpuasa dan dalam masa yang sama dia meninggalkan salat walaupun satu waktu pun. Adakah amalan puasa dan amalan lain diterima? Ingat ya, meninggalkan solat sama seperti meninggalkan ibadah-ibadah yang lain. Meninggalkan solat sama seperti meninggalkan ibadah-ibadah yang lain. Apa dalilnya? Sebuah hadis diriwayatkan oleh Ibn Hibban dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani. Awwalu ma yuhasabu al-'abdu yaumil qiyamati as-salat. Idza salahat salaha 'amaluhu kullu wa idza fasadat fasada 'amaluhu kullu. Yang pertama dikira oleh Allah SWT adalah solat. Apabila solat itu diterima, maka semua amalan diterima. Apabila solat itu ditolak, maka semua amal ditolak. Puasa tapi tak solat, Allahu Akbar. Apa kerja ni? Kalau ada puasa, kena solat. Dan terus solat, jangan tinggalkan solat. Jangan nanti bulan Ramadan dia puasa dan solat, lepas Ramadan dia tak puasa tak solat. Ada seperti ini kan? Banyak saya. Dia takut puasanya tidak diterima, dia solat. Lepas tu dah tak ada puasa, dia tak solat lagi. Ini tak betul ni. Ya, tapi kebanyakan yang buat seperti ini jahil. Tak ada ilmu. Tidak boleh tinggalkan solat sama sekali. Ya, teruskan lagi. Teruskan lagi soalan. Teruskan sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana untuk mengenali para ustaz yang bermasalah yang mana sebagai orang awam kita tak tahu bagaimana untuk mengenali yang mana satu patut kita belajar ustaz-ustaz yang mana salah, yang mana bukan salah. tapi kita pasti itu yang betul sebaliknya. Yang keduanya tentang perdoa untuk ibu bapa. Adakah ibu bapa termasuk ibu mentua dan bapa mentua? Ibu bapa yang? Ibu mentua dan bapa mentua. Adakah termasuk boleh didoakan? Bapa bertua, iya. Yang termasuk kita doakan ibu bertua kita. Sebab ibu bertua kita adalah nenek bagi anak-anak kita.
ibu bagi isteri kita. Doakan insya-Allah. Bagus kita doakan. Makanya kita tak boleh biadab kepada ibu mertua. Kalau kita tidak boleh biadab kepada mak kita, dengan ibu mertua juga tidak boleh. Begitu juga kalau kita tak boleh biadab dengan bapa kita, juga kita tak boleh biadab dengan bapa mertua kita. Ya? Walaupun ditakdirkan berlaku perceraian misalnya, itu tak bapa mertua kita dan mak mertua kita. Boleh kita kahwin dengan mak mertua kita? Tak boleh sampai kiamat. Berkenaan ustaz-ustaz, saya tak nafikan bahawa ada sahabat-sahabat mengatakan bahawa ustaz ini pun salaf. Syekh, jangan ngaku-ngaku salaf. Ada banyak mengaku-ngaku salaf tetapi banyak buat silap. Ngaku salaf tetapi manhajnya bukan manhaj salaf. Siapa boleh mengaku? Apa kata syair Arab? Semua orang mengaku mengenali Laila, tapi Laila tak pernah kenal dia. Cerita pasal Laila. Jadi dia mengaku-ngaku sebagai salaf ramai. Kita lihat manhajnya. Minta maaf kalau saya sebut, ini satu kontroversi dan paling sensitif. Saya dulu termasuk pengikut Ikhwanul Muslimin. Saya baik. Ketua saya dulu namanya orang Palestin, Syekh Salim Ahmad Salamah. Saya masih ingat namanya. Baik. Pagi-pagi dia ambil saya, dibawa satu rombongan 3 bas ke bawah kebun-kebun kurma, baiat. Bersumpah. Baiat, tahulah baiat. Tapi pada satu masa saya duduk dalam majlis masyarakat tentang baiat. Bila dijelaskan, dan bila saya duduk dengan pertama Syekh Rabi' Al-Madkhali, dia satu fakulti dengan saya, tapi pada masa itu dia ambil PhD. Bila cuti, kami pun berkumpul. Di antara yang didahkan adalah Ikhwanul Muslimin. Maaf ya, saya katakan. Kerana Ikhwanul Muslimin selama ini dia mampu membangkitkan semangat. Tetapi sampai sekarang Ikhwanul Muslimin tidak mampu menulis satu kitab berkenaan akidah yang tuntas. Saya minta, di mana daripada tokoh-tokoh Ikhwanul Muslimin yang banyak, Hasan Al-Banna menulis buku akidah. Yang ada buku politik dan buku akhlak, buku akidah tidak ada. Syed Qutb, di mana buku akidah ni? Yang ada di dalam Quran. Di dalam Quran bukan tafsir. Sebab Syed Qutb pun tak mengatakan tafsir. Dia katakan buku di dalam Quran. Tak ikut tafsir. Dia kita pada katakan tafsir. Di dalamnya banyak penyelewengan, terutama dari segi akidah. Puluhan salah di segi akidah. Tentang wahdatul wujud, tentang akal dan sebagainya. Mereka punya mursyid, mereka punya khalifah seperti Tilmisani dan banyak lagi. Mereka tidak menulis tentang akidah. Hatta Syekh Ghazali, dia banyak berkata tentang akhlak, perjuangan dan sebagainya. Untuk cari semangat berjuang mungkin daripada Ikhwanul Muslimin, mungkin saya katakan. Tapi segi akidah sampai sekarang kami tak jumpa. Sedangkan manusia bila mati pertama dilihat akidahnya, bukan fikirnya. Apa akidahnya dulu. Jadi kalau akidah itu penting, kalau tidak dibincangkan akidah, Abu Lahab juga ada kebaikannya. Rasulullah SAW bila dilahirkan, apa dibuat? Buat maulid pertama. Iya kan? Abu Talib juga ada kebaikannya. Apa kebaikannya? Mempertahankan Nabi Muhammad. Tetapi oleh kerana akidahnya tidak ada, Allah tidak puji langsung. Banyak lagi kufar-kufar Quraisy yang membuat kebaikan kepada Rasulullah SAW, tetapi Allah tidak puji kerana tak punya akidah. Kalau kita puji, bahaya. Kita puji, kita ambil, lama-lama akidahnya yang rosak pun kita ambil. Syekh, kita diwujudkan oleh Allah SWT demi akidah. Kita dilahirkan oleh Allah SWT demi akidah. Kita mati dan hidup demi akidah. Tapi kalau orang memperjuangkan negara tak punya akidah, kalau punya negara mati tak punya akidah, ke mana? Ke mana? Diajak kita bangunkan negara, jatuhkan pemerintah, dijamin pemerintah yang akan datang lebih baik dari pemerintah yang ada. Tidak ada. Kita tidak boleh berjamin pemerintah yang ada ni, kalau dijatuhkan yang akan datang lebih baik. Tidak ada. Yang ada disuruh betulkan yang ada. Tapi Ikhwanul Muslimin mengajak jatuhkan. Mesir, markas jenis Ikhwanul Muslimin, mana kebaikan ada pada Mesir? Cuba lihat. Jadi Ikhwanul Muslimin, kalau kita lihat dari segi akidahnya, cuba berikan kepada saya Hatta Qaradawi. Tapi saya tak kafirkan Qaradawi. Saya minta buku akidah yang ditulis oleh Qaradawi.
Saya tak kafirkan Al-Qardawi. Besok jangan buat satu persepsi ataupun satu andaian Ustaz Rasul mengkafirkan Qardawi atau menyesatkan Qardawi. Saya tak berani menyesatkan siapa pun, tetapi saya minta tulisan Qardawi tentang akidah, sehingga dalam tulisannya yang mencipta langit dan bumi ini akal. Saya dah tulis ya. Kalau yang mencipta langit dan mengurus langit dan bumi itu akal, bermakna ada satu Tuhan namanya akal. Ada dalam Asmaul Husna, salah satu nama Allah itu akal. Ada dalam Al-Quran salah satu nama Allah itu akal. Pernah tak kita berdoa ya akal bila aku bertunjuk? Dan banyak lagi. Saya menulis Ikhwanul Muslimin dan Ikhwanul Mufisin. Buku itu sangat kontroversi. Buku itu sangat dibenci oleh mereka. Dan saya jadi fitnah kerana buku itu. Saya tak kisah. Kemungkaran yang ada perlu kita bongkar supaya masyarakat faham. Bila lagi kita nak bongkar tentang kesesatan ini, kalau itu diistilahkan sesat, kalau tidak sekarang saya buat. Saya dah penghujung Ustaz. Dah nak masuk 59 tahun saya. Dah putih ni. Takkan nak tunggu lagi. Saat sekarang saya perlu jelaskan sebagaimana saya pernah duduk dengan Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin tak pernah ajar saya akidah. Ikhwanul Muslimin tak pernah ajar saya akidah. Dia ajar saya untuk membunuh ada. Siapa nak dibunuh? Pemerintah. Kita gagal menjatuhkannya, kita bunuh. Tak boleh bunuh di negeri kita, bunuh di luar negeri. Itu ajaran mereka. Jangan dinafikan. Saya 2 tahun setengah dengan Ikhwanul Muslimin. Mereka marah dengan saya bila saya tinggalkan. Mereka mengatakan kalau ada kerajaan Islam saya akan dipancung. Kerana keluar daripada jamaah mesti dibunuh. Itu Ikhwanul Muslimin. Kenapa saya tak mendedahkan? 11 tahun saya di Mekah. Di antara jamaah yang pertama saya ikut adalah Ikhwanul Muslimin. Ramai kawan-kawan saya daripada Mesir, daripada Syria dan sebagainya yang semangat untuk jatuhkan pemerintah. Dan demonstrasi sekarang di antaranya ditaja oleh Ikhwanul Muslimin. Contohnya Qardawi menghalalkan demonstrasi. Betul kan? Siapa menghalalkan demonstrasi di mana? Di Mesir. Qardawi. Apa jadi pada Mesir? Subhanallah. Jadi tidak ada kata-kata yang indah yang perlu kita katakan kecuali kembali kepada akidah. Selamat akidah kita, selamat kita besok di depan Allah. Jadi betulkan akidah kita dulu ya, insya-Allah. Okey, satu soalan saya berhenti. Teruskan sahabat. Ustaz, ada satu kajian dibuat di Universiti juga. Dalam tapai itu, dalam penyeraman ya. Ya. Ada didapati ada 3% alkohol. Ya. Apa pendapat Ustaz? Persen itu terlalu sedikit. Dan alkohol banyak jenisnya. Saya tidak menghalalkan alkohol. Dan alkohol itu bukan dimasukkan. Alkohol itu timbul di situ. Dan dari dulu tapai dimakan. Ya, dan orang Arab sampai sekarang makan tapai. Cuma tapai bila dijadikan arak baru haram. Ya, dari dulu. Memang alkohol yang ada pada tapai yang bukan alkohol. Apakah alkohol yang diharamkan? Wallahu a'lam. Ala kulli hal, dia bukan ditambah, tapi semula jadi di situ. Jadi insya-Allah kita boleh makan tapai. Semua makan tapai? Tak makan tapai? Makan tapai. Sedap kan Jebran? Alhamdulillah. Saya pun di antara peminat makan tapai. Insya-Allah tidak haram. Ya. Saya rasa sampai di situ dan mudah-mudahan selepas Ramadan nanti saya ada satu kuliah Ramadan mungkin di sini insya-Allah. Ya, dan kita akan membincangkan buku ini. Di sini imsak, hukum imsak, apa hukum imsak? Imsak, hukumnya bid'ah. Kedua masalah wanita yang hamil menyusukan. Wanita yang hamil dan menyusukan boleh tak dia berpuasa? Jadi jawapannya di sini tolong baca. Begitu juga tentang sembahyang witir atau sembahyang qiyamul lail. Qiyamul lail mudah ya. Saya ingatkan kalau buat 2-2-2 witirnya 2-1. Kalau buat 4-4-4 witirnya 3. Sebagaimana dijelaskan oleh Albani. Saya ringkaskan buku Albani tentang qiyamul lail. Salat tarawih. Saya ringkaskan di hujung buku ini. Jadi kalau besok kita sembahyang di rumah 2-2-2 dia punya witir 2-1. Kalau buat 4-4 maka witirnya 3 rakaat 1 salam. Tidak dipisahkan 2-1. Begitu juga tentang hal-hal yang membatalkan puasa, saya tulis di sini. Ya. Jadi saya sudahi aku qauli hada astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.
Yang